warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu ala dini kullihi walau karihal musyrikun, walau karihal munafikun, walau karihal kafirun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, la nabiyya ba'da, amma ba'du. Kito hormati Bapak Wali Nagari kito, alhamdulillah, malam kini beliau bersamo kito. Selanjutnyo, kito hormati para angku niniak mamak, imam khatib, labai pagawai. Selanjutnyo, kito hormati para pengurus pembangunan surau, apo itu? Surau Banda. Surau Banda. Salanjutnyo yang menghormati tantu sajo mandeh-mandeh, induak-induak dunsanak, bapak-bapak, pemuda dan pemudi, urang sumando samo sakali. Partamo, kito basyukur kapado Allah. Karano malam kini, Bapak Ibu, dengan kudrat dan iradat Allah. Hah? Singajo, Mak. Supayo kalau ka dalam doa. Mak, siko doa ado tangah, Mak. Apa aja jawab? Awai bolo apa wali lah payah juo tadi. Kalau nyo anu, tarang aja, Mak. Tanang, Mak, tarang aja. Kalau li anu-anu aja, tarang. Tanang lah. Lai tarang, Bapak? Hah? Tarang, Bu? Pakak tu, gitu. Selanjutnyo, bersyukur kito kapado Tuhan kito. Karano kito sadar dosa. Kalau indak dengan kodrat Allah, artinyo kalau ndak digarikan dek Allah, ndak bisa kito. Hah? Mako dengan kodrat Allah, iradat Allah, kito nan jauah lah tibo. Nan ampia kito lah datang. Bapak Wali ko yo bana. Nampak ni, baru sanang ati. Kalau indak nak nampak tu. Termotivasi nan lain nyo. Sedangkan Pak Wali, wali apo. Dunsanak nan di lua jo nan di dalam. Mari basamo kito bersyukur kapado Allah dengan mengucapkan kalimah Alhamdulillahirabbil alamin. Salawat dan salam samo kito hadiahkan kapado arwah junjungan kito, yaitunyo Sayyidina Mustafa Muhammad. Janjilah kito arek, padanglah kito ukua. Malam kini kito memperingati kisah turunnyo Al-Quran. 6.666 ayat turun ka ateh dunia ini, dunsanak, salamo 22 tahun. Beko kito babisiak, ya, tenang. Kini kito mangaji. Ambo pacemburu urang itu. Kalau ambo sadang mangaji, urang babisiak tu dah tenang je. Bapak Ibu kaum muslim, 6.666 ayat turun ka ateh dunia mampunyoi waktu salamo 22 tahun. Bara lamo tu? 22 tahun, 2 bulan, 22 hari. Bara ko duo dah joli tu? Tahu lah, diuji lah. Ajo dah galak-galak aja. Kau kelasnya kelas wali nagari. Cubolah. 22 tahun, 2 bulan, 22 hari. Bara angko duo, eh? Anam ko duo, Mak. Salah. Salah. Bara, Mak? Ah, setia. Kalah Wali 1-0. Sajalah itu, 22 tahun, 2 bulan, 22. Berarti limo. Limo angko duo angko, mangko salasai Quran turun ka atas dunia ini. Mulai ko bilo? Nabi baumua 40 tahun. Salasai ko, Nabi baumua 62 tahun 2 bulan. Salasai. Sudah salasai Al-Quran, Nabi bak barek kecek urang siko, kalau umah lah sudah tu urang tukang pulang aja. Tahu jo bakasih. Bilo Quran lah salasai turun, manandokan Nabi akan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Di surek tarakhir turun tu, manangih Abu Bakar. Urang sa-Makkah nan gembira tu, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum." Pado hari ini, aku sempurnakan agamamu, aku cukupkan nikmatku, kecek Allah. Urang galak sajo. Anu digalak urang, lah salasai agamo kito, ndak ka batambah hukum lai. Tapi Abu Bakar nangih. Malanguah nangih aja. Ndak manangih urang atau urang. Oh. Yo. Yo malanguah dah nangih, eh. Tibo urang ka Umar tu lah. Tanyo di Umar, tanyo di Usman, tanyo di Ali. Baa kaba, wahai Abu Bakar? Baa mangko manangih? Baru sajo ayat Quran turun yang terakhir, menyempurnakan agama, mengatakan nikmat sempurna. Kenapa engkau menangis, wahai Abu Bakar? Abu Bakar ko sahabat paling tuo. Sahabat Nabi paling berpengaruh. Ah, kato Abu Bakar, kalian galak sadolah. Kalian sanang sadolah, karano kalian ndak tahu, nan lahia manunjuak nan batin, alun bakirek alah bakalam, bulan sangkok 30. Kalau Quran lah salasai, umah lah sudah, tando urang tukang ka pulang yang balai. Ndak lah tu urang Minang. Galak lah, weh. Balik tu lah, Mak. Nabi ka tinggal. Quran lah salasai, Mak. Quran lah tamat. Agama sudah oke. Tando Nabi ka dijapuik di alam. Baru disabuik di Abu Bakar model tu, maluang ka sadolah ni. Magalau sadolah tu. Nabi ka pisah jo awak namonyo, Mak. Bagi-bagi aja lah. Nangih sajo itu dosa. Supaya anda tahu ini Quran. Bukan sembarangan Quran ini, Bapak. Mambaco urang akan Quran, awak danga dapek pahalo, Pak. Ampek kitab suci, Pak. Quran inilah nan indak talok di urang maubah. Injil, cubo cari nan asli ni jo, ndak suo tu. Taurat, ndak sobok tu. Zabur, ndak sobok. Tapi Quran, satitiak pun nak nyo ilang, sabarihnyo nak barubah. Kenapa tidak berubah? Karena langsung Allah mamaliharo itu sehari. Jan sampai ado urang siko nan indak pandai mambaco Quran. Inyo kadang mamanggak-manggak lah ko. Agamo Islam lah kecek. Iyo, agamo Islam. Kadang ditanyo ka masuak sarugo lo rencana. Aja sakik. Masuak sarugo manga namo. Quran jo ndak ado dibaco. Mambaco Quran jo ndak salasai. Tajwid gunnah jo ndak tantu doh. Idgham gunnah ndak oke doh. Izhar alat ndak jaleh. Beko ka mangamalkan Quran tu samo ambo, Mambaconyo sajo, kito masih jauah. Makharijul huruf je lah sayo. Tapi kalau maincik, ah, juara satu itu. Ah. Ambo ndak managah ado nan mudo-mudo. Maincik lah, bampok lah, buek lah sadolah. Karajo je lah HP tu taruih. Tapi kana-kana, iduik ka batuka jo mati tu sanak. Ah, bantuaknyo. Mak, abang, abang, abang. Abang keluar. Abang, abang, mak aja. Itulah, ya. Ndak takana. Mak bara, Mak? 60. 60. Santa lai tu nyo. 3 tahun lai tu nyo. Mamak ambo tu lah agak tuo. Bara umua mamak, mamak tadi, Mak? Ndak. 72, patuiknyo kan lah maningga ni. Lah lapau main Nabi, ya. Tapi Allah masih sayang ka mereka. Masih diagiah dek Allah waktu untuak ibadah. Ado Allah nan banci ka urang tu. Siapa dia? Urang mangaji ka surau, nyo ka lapau. Urang caramah, nyo caliak HP. Tu banci Allah. Manusia sombong kecek tu. Tu mangko Bapak Ibu, bosan mangaji, ndak ka main HP lah, Pak. Lah. Ado lo pareman, ado lo urang. Lah bapupuah urang ceramah nyo, mambeleh WA bilih, jadi karajo tu. Facebook dicaliak. Ah, kecek malaikat, kok padusi dek alah kau. Kalau laki-laki, ah, kecek tu. Tu bawaan aja. Cubo aja lah kayak bola, ah. Dek alah, wak. Labiah wakatu. Aduh, oh, tidak. Aduh, ah. Jangan sambil lari, gitu. Dia dulu Allah ko nan banci mancaliak urang sombong. Nan paliang dibanci Tuhan tu urang sombong. Quran ado di rumah, WA pandai baco Quran, tapi ndak dibaco. Disumpah kito di Quran, Bapak Ibu. Tatap Quran di dalam ati. Pandai baco, pilah satahun. Ndak ado diawai-awai Quran kan. Kadang lah bahabu talatak di daerah. Nan diawai pangko HP ka HP. Paja di atah setan. Ko bangih ka bao bangih lah, bangih beko ajo nan maundang. Mako itu nah kaji dibaco tuanku tu, ah, bangih ni. Ambo tahu panyakik masyarakat, Bapak Ibu. Masyarakat zaman kini baco Quran ko malas. Takana baso mangene-ngene, kini awak tuo pado ko. Takanakah di kito dunsanak, zaman jo wali dulu, waktu mudo, pai ka surau, balingkuang batadaruih di surau. Batadaruih tu santiang daripado mandaruak Quran. Kini kan indak, badarap sajo lai. Kudu capek. Makruh hukum baco Quran bakudu capek, Bapak Ibu. Kenapa? Ndak bisa manyalah ni Joli. Joli mambaco, ambo mambaco, Ujo mambaco, Uda mambaco, Uda mambaco, ambo mambaco lo, ah, nan ma nan salah, baa mambelok. Tapi cubo model adiak tu baco Quran tadi, ah. Wak danga sadolah. Sangenek je kalah tanyo manguna, tadanga dek awak tadi, ah. Sangenek je panjang je talabiah, tadanga dek awak. Itu nan baco Quran, dibaco di urang, di mirau atau surang, awak mandanga, pahalo dapek samo inyo lo. Ah, baco, baco. Qad aflahal mu'minun dibaco tu. Qad aflahal mu'minun. Tapi ramai tinggi dibuek. Wak danga. Wak simak. Mambaco dapek pahala, ya. Mandanga jo dapek pahala. Tapi kalau bacirabuik je mambaco, cuma urang kamatian tu ado tu. 3 ari je tadaruih je. Ari nan kaampek badarap namonyo. Bismillah. Tanah malaikat, azim, kalibun lah, mai. Apo nak baco ko, cek malaikat, malaikat mangiliak dek awak. Ayo, bapak-bapak, ibu, kito nuzul Quran, kito petik hikmah Quran ini. Quran ini mukjizat terbesar, syifaul qulub, ubek sagalo hati. Ati rusuah, ati panik, pulai ndak bausaho, laki ndak pulang-pulang, anak ndak muah batobaik, ndak muah sumbayang, anak narkoba, anak susah, anak payah. Larilah kapado Al-Quranul Karim. Iko bukan sumbarang, Bapak Ibu. Siapa baca Quran samo dengan bicara dengan Allah. Mambaco Quran ko dunsanak di lua dalam samo jo mangecek jo Tuhan. Mangecek jo wali je payah awak kini ko, wali nagari. Payah ka kantua tu. Apolagi mangecek jo bupati. Pai ka kantua bupati lu. Mangecek jo gubernur Buya Mahyeldi, pai ka Padang jo wali tu. Mangecek jo Maskowi. Mas tu kan panggilan kehormatan untuk orang Jawa. Jawa, ya. Kalau Jokowi je tu bangang lah. Maskowi lah. Mas tu kalah, Mas tu kalah. Hebat tu. Udah, udah, Mang, udah, udah, Mang, udah. Udah, udah Kowi. Tapi kalau bicara dengan Allah, cukup. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ndak usah sancak adiak-adiak tadi, nak. Kalau adiak tadi nyo undangan, adiak ancak baco Quran situ. Kalau buah ditendang. Siapa nyo diundang? Memang dikaluannya suara yang masuk juga. Tapi kalau awak ndak pandai model itu mambaco sarancak tadi tu doh, cukup dengan gaya lama saja. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ndak apa-apa. Bismillahirrahmanirrahim. Iya, kiusak tu. Aki kalau lah api tu je. Aki kalau lah api tu, baterai kan boleh tu bunyi. Makan dulu ya. Kasuak aki, main api baterai. Biar api. Nah, rusuah, panik, susah, ndak bisa jalan keluar. Ambiak Quran. Baca Quran. Insya Allah, man a'rada an zikri, fa inna lahu ma'isyatan dhanka. Sia bapaliang daripado Quran, tarimo iduik nan susah panjang je. Baa dunsanak, ado dunsanak basiko nan ingin iduik susah? Payah iduik ko nan ingin awak tu? Lari laki awak nan ingin awak tu? Babini cek lai nan ayok tu neh? Siapa rumah? Jual lo, jual. Bantuak katalok lo deh. Iyolah tu. Ndak itu doh, Tuanku. Nan awak inginkan tu, Tuanku, mukasuik sampai nan di amak pacah, awak sayo sakato, ka ateh samo mandaki, ka bawah samo manurun. Baiyo iyo, babukan-bukan, neh, Tuanku. Iya, kalau itu yang Anda inginkan, mari, target utama, Iqra bismi rabbikal ladzi, baco Quran. Ko maaf, Bapak, kadang-kadang awak manganggap remeh Quran tu. Wakatu gadih, wakatu bujang, acok baco Quran. Mulai juo babini yo. Ado itu. Bini tu jadi kajo nan jadi. Gilo bana yo. Ni tahu jo mangajo bini ko makasih. Bini tu jadi usaho urang je lai, mancik pitih, buek rumah, bali oto, bali ladang, bali hiko, pokoknyo ado jo urusan untuak bini je lai. Dulu wakatu bujang, ado tarawih aja. Ado baco Quran, eh. Oh, lah mulai babini kano ka Lubuak Aru. Ma Lubuak Aru tu, tahu jo di. Maaf, maaf, mano Lubuak Aru. Yo, bana dek babini ka Lubuak Aru, congko batu jatuah ka lubuak. Maningga ge urang siko ndak tahu manahu, eh. Inyo lah mahanu tu siko. Ndak ado lele, mangaji ndak ado, ka surau dah muluik urang di kampuang, muluik je lah, badike-badike je lah, nuzul Quran, nuzul Quran je lah, nan inyo nan tu deh urang bae. Bini e, baa dah nak pulang ah, kecek duo urang muluik mah, ndak buliah dek minantu mah, dek bini awak. Adi racun paja tu. Paja. Tu kan bini nah deh. Ajo sia-sia aja, ajo pembelaan. Ado pendukungnya segala. Ah, maaf dunsanak ambo yang menghormati, kita menyadari dunia ini hanya sementara, Bapak Ibu. Dari hati yang paling dalam ambo sampaian, dunia ko ndak yo bana ge doh, Bapak Ibu, lu adalah. Kok kayo ado tu dunia ko ndak yo bana ge tu doh, jo. Bantuak kayo. Kok tinggi pangkek awak, misalnyo tu pulo golongan D4 awak tu pulo gaji 8 juta sabulan tu. Bantuak e jo tinggi pangkek tu. Kok gagah awak mode ambo ko misalnyo kan. Gagah. Urang nan sakik ati ka ambo, nan buruak mancaliak ambo jo, Pak. Aduh, sabanyak ko nan sakik ati ka ambo sorang, yo bantuak antu ambo jadi. Bantuak ancak lah. Jadi kalau indak sakik ati tu, insya Allah ndak ka mangecek ambo. Ndak ado ka mangecek ambo buruak. Ambo lah bajamin tadi banyak. Kalau ambo baco, Dayang Nani, Dayang Dullah, aku buruak katokan elok, aku hino katokan mulia, tujuah buah ati tu bangsa. Tibo di ati anak jeramiah, jeramiah, tibo di mato jo mako manggilo, gilo mambuak kasih sayang, rindu dan nampak jo doa. Ujuangnyo barakaik kalimah la ilaha illallah. Mako itulah doa. Itulah doa tu. Cuma doa tu mah pesan ko, doa di adiak pemudo nan mangaja itu, ndak pantun itu nan dipangaja. Nan dipangaja tu keputusannyo barakaik kalimah la ilaha illallah. Itu we nan ka dipangaja. Nan la ilaha illallah tu pangaja, baru barakaik minyak si jarali dikali saja bisa. Itu doa minyak tu si jarali dikali saja bisa, ombak malun di lidahku, matoari tabik di kaniangku, sumbarang deh. Aia bapusa di iduang, itu doa, eh. Iyo, nak marah. Ayo aja. Matoari tabik, kawan. Bagak ti bantuak itu, ah. Matoari tabik di kaniangku, aia, ombak bapusa di iduang, pala. Cahayo Allah, cahayo Muhammad, cahayo bagindo Rasulullah. Nantu ayo itu, ah. Nah, tu lah, Wan. Nah, inyo kan putusannyo barakaik kalimah la ilaha illallah. Ah, kalau putuih la ilaha illallah tu, bandak nah badoa-doa itu, insya Allah, lai je cahayo Allah, cahayo Muhammad. Iko pantunnyo baraja ni. Putusannyo antu lah. Sia nan punyo cahayo, sia nan pangasiah, sia nan manyayang, ndak ado mangaji itu lah tu. Wah, buluih itu nyo tu. Doh, dapek makin dibaco, kok mani bantu antu tu. Iyo, ndak ado cahayo sakali Allah. Agak tacucuak di pancang je bantu. Urang agak tacucuak di pancang tu bantu antu muko tu. Ah, ingek lai dunsanak ambo, nan di lua, nan di dalam, bapak-bapak, mandeh-mandeh, nan di rantau, nan manyaksikan di YouTube jo samo sakali yang sangat ambo hormati. Nah, kini problemnyo tu ko Iqra. Di sini Iqra ini hukum utama dalam agama Islam, wajib pandai mambaco Quran. Maaf, Pak. Kalau ado anak awak balimo, ado sorang ndak pandai ngaji Quran, dek nan sorang tu sanako awak ni. Balimo barampek, cubo adiak ko pandai ngaji, ya. Yo bana rancak, ya, ramai. Barasiah, limo, nan sorang ndak pandai. Ako ndak ka mambandikan ka narako ni. Ih, dia. Mecameh dia. Sorang ndak sumbayang, sorang ndak mangaji, sorang ndak puaso. Tibo di pintu narako, ka masuak narako. Protes, instruksi, ya malaikat. Ada apa? Den ndak masuak narako lo. Kenapa? Waden mangko ndak sumbayang, waden mangko ndak puaso, waden mangko ndak bajakaik, waden mangko ndak baco Quran. Karano induak den ndak ado maaja den. Sia induak, induak tu mah Haji Salamah, lah dek Haji mah. Nan ka masuak sarugo tu. Nan ka masuak, mak, mak, ni, ni, ni. Apa, Pak? Iyo, anak uni ko. Iya. Ah, konyo teh tadi. Tuan Allah ko lain lo, cantiak. Cantiak lo Tuan Allah ko. Lagak payah ungku ko mah, cak teh tadi dikirim. Kadang-kadang lain ko. Iyo. Gak lamo ngaji, ambo tak ngaji gik sangat sabaleh deh ko dah. Tigo, tigo talua gati. Siapa, eh? Nah, jadi, jadi, kalau payah buat jadi cecek. Wah, udah, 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 kalau mau usaha, ambar kecek di mana ni, kau? Ah, orang lihat Bapak Ibu, ingin-ingin dunsanak, ambo ndak ingin dah, Bapak Ibu. Kalau ado dunsanak siko ndak pandai baco Quran, nan malu tu bukan induak e surang jo, wali korong e, wali nagari. Di ma kampuang itu paja ndak pandai mangaji tu. Bilo basobok ndak pandai mangaji ngku, bilo lah ka babini, kato. Babini ka Tiku, ka lauik tu nah, babini ka Sungai Limau. Iyo ka babini angko, cakap ko. Iyo, Pak. Ah, kamuan. Islam. Cubo baco Quran. Oke, cek. Gadang na Quran ko paco, ambiak nagang ini. Diputa-puta Quran. Gadang na ko. Ada dia Quran. Puta-puta. Masih gadang. Bacolah dia. Kirim baca urang pandai baco Quran, ah. Anak pandai ndak cubo baco Fatihah. Ah, tu, ha. Bawa lihat tu ado. Anu, wak tadi cakap kawan. Iyolah. Ha, biar, ha. Kok di YouTube nampak, ha, ada lah. Alah, Allah. Bapak Ibu, ndak pandai baco Quran kiro. Ditanyo urang tu mah, di ma kampuang e. Ha, ko jadi lewat. Oh, iko tandikek ko jo urang. Satandikek ne kan e. Padahal bini surang mah ndak pandai ngaji juo. Dek gara-gara surang tu. Ah, apolagi ko koto lo suku jo den waden malu deh. Awak pe malu mah. Wali dah pe malu lah, wali dah koto suku dah. Eh? Iyo, apo? Iyo. Ah, tapi kalau kau suku koto tu lah kau malu lah tu. Damsuar malu lah tu. Damsuar koto lah suku. Apo masalah e? Ndak baaja baco Quran. Awak lah sibuk wirid, lah sibuk mangaji, lah baumrah, lah ka Makkah. Anakmu ndak pandai baco Quran. Ndak tahu dengan dek lo, lah ka babini. Cubo baco surah Al-Ikhlas. Cubo baco Fatihah kecek, labai kecek OP3NTL. Nyo ndak tantu Fatihah tu apo ko lah. Cubo baco Fatihah. Ha, kecek. Cubo mulai ancik ko. Satu dimulai dari ko tu. Bismillahirrahmanirrahim. Sambuanglah dia. Cubo ciek lai ko. Jadi kuno, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Co taruihan ko je. Suruah ko tu manaruihan. Ini bahayo, Mak. Ko ambo sampaian ka Gunjai ni. Kalau mambaco Quran je nyo dojo ndak pandai baco dojo, baa kiro-kiro sumbayang? Sumbayang tu bahaso Quran sado e. Sajak pulo di usalli e babali. Ndak ado sangajo aku sumbayang luhua tigo rakaat karano Allah. Tigo rakaat, bah, aku anu lah, ado tigo rakaat, ado talok je, tigo sarai kan. Ya. Allahu Akbar. Allah gadang sangaik. Ndak ada wajib takbir Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira. Urang pandai baco Quran, apo baco, eh? Kasudahan tu angku akhir kata. Ko maaf. Dari mudo, remaja. Dari remaja, dewasa. Dari dewasa, langsuang tua. Dari tua, pikun. Sudah pikun, minda tema tabawati mati. Ambo ndak apo takuik, Pak. Dikhawatirkan mayoritas 97% urang nan pikun dan didik ka mati, urang yang tidak bisa baco Quran. Oh, awak zaman sobe, ah, lain urang dulu. Urang dulu ado alasannyo. Zaman dulu sobe je. Kalau ndak pakai, ndak model tu lampu ndak iduik tu, Pak. Songkeang, eh. Songkeang. Songkeang, Pak. Songkeang. Di kampuang ambo si tarokeang, Pak. Tarokeang. Siko songkeang, Pak. Tarokeang. Bapak tu, nanti je, aku palang puluh kau. Tu zaman dulu. Ado urang ndak pandai ngaji dulu, oke. Urang bagolak, zaman sobe, iduik susah. Kalau kini alasan kito, apo alasan anak ndak pandai ngaji? TPA tiok surau. Alai, lampu, insya Allah Pak Wali lah lampu sampai kampuang buliah. Ado surau nan masuak lampu. Kok ado Pak Wali nan kaduan ka bupati tu. Bisuak ambo basobok jo bupati tanggal 26 buko basamo saluruah wali nagari dan saluruah ketua Bamus. Babuko di rumah bupati tu. Ado tukang ariak-ariak bisuak nanti. Jadi kok tibo mau hariak tu. Iyo, salamo tu kan ceramah tu mau hariak-hariak sama dia. Wali, wali, gitu kan. Dia mau cari apa boleh? Lah, dia sudah minta maaf, eh. Kalau ndak minta maaf, urang ko bakasiak ati jadi awak. Lah dak, urang ko. Sia-sia pada umur dia nak hari. Tapi kalau minta maaf awak tu, ndak amuah mamaahan doh. Ambo minta maaf ka Ajo, ka Ajo, ka Uni, ndak amuah ni mamaahan doh. Doso ambo pindah ka inyo. Ati liak. Contoh je, Wali. Awak ado bermasalah, Wali. Ari ka puaso, cek Pak Wali aden jo lah talauso lai ka Tuanku. Tuanku, maaf Tuanku lai batin talauso ajo ka Tuanku. Ambo kareh ati. Ndak bisa. Oh, lah surang, paralu, cek kan. Nan doso Pak Wali pindah ka urang nan indak amuah magiah maaf. Tu, ini luak tu suruh dia tu. Nan indak amuah mamaahan urang tu kan siko jo tampek e tu. Waden putiah tulang dia dalam kubua e. Dia ndak ka magiah maaf tu. Alah, urang, urang ah. Ah, urang e ko. Ko, nanti ko bilo mati kan tagak ahli waris wak, labai ungku magiah maaf jo. Bapak, Ibu, kalau berpulang ke rahmatullah, ayah kami, agiah kami, agiah maaf. Ndak bisa. Minta maaf ndak bisa diwakilkan. Nyo disabuik lu, den putiah tulang, den lo kuek, den ndak ka mamaahan. Doh je. Nyo pakai doh je bali. Lah disabuik model tu. Ah, tu beko nyo maningga. Tu ajo tagak magiah maminta maaf. Ndak bisa. Kecuali nyo berwasiat. Nyo lah sakik-sakik diimbauan, nah, kata, "Tolong, nyo lah maningga nanti, tolong mintaan maaf den ka urang kali ni. Kek si anu tu nah lah taloncok muluik den, putiah tulang den, kubua den maaf. Tolong mintaan maaf den." Itu mangkonyo disunaikkan, dianjurkan berwasiat ka mati. Bia jo jan bawasiat sakali kini ajo, lo ka mati kali kan. Beko kalua dari surau ko mulai lo, ya, magiah maaf beko kajian deh, beko mati deh bisuak. Nah, lah sakik, lah sateru, alah lah, maambuih-ambuih nasi dingin masuak kampuang boy lah. Nah, kecek ka nan mudo-mudo. Sia manjinguak awak, sia nan tibo kamanakan awak, kecekan tu. Kalau ambo ampang tiado usua, tolong sampai ka masyarakat bahwa mintaan ambo maaf. Tapi ndak ado wasiat itu doh. Tu diminta aja dek awak. Ndak bisa. Maaf ndak bisa diwakilkan. Kecuali diwasiatkan jo. Bawakil ndak bisa. Ambo basalah ka Ajo, atau kecek dek awak, dia den maaf aja. Ini bisa gitu. Awak bamasalah, atau Ajo ko magiah maaf ko. Ndak bisa, Ajo ni mangecekan. Ajo tu lah Ajo. Ko Ajo salah tu, kayak ko minta maaf, ah. Balo caro ko tu. Lai bisa masuak di aka ni tu. Awak sakik ati ka Pak Wali, atau tibo Ajo ko minta maaf. Oh, awak minta maaf Wali ko. Kan tibo dek ati le. Nan masalah Wali. Atau Ajo tibo minta maaf ka ambo tu lain asiang-asiang yo. Ingek-ingek tu sanak, kalau ado awak nan berhadas awak samo awak. Baiak bakaluarga, baipa, babisan, bado bagadiak, batetanggo. Model den lalok tu misalnyo. Den latiah tu. Ibo di Amerika kati tu. Lah, jadi jago lo ibo awak, eh. Lah, latiah jadi jago lo. Lalok tu aman, Bapak Ibu, ndak apa-apa. Nah, di lua ado nan lalok tu, nah. Nah, liek ado minum kopi lua tu, nah. Ah, kaji awak di sana, mambaco Al-Quran. Jan dianggap remeh, Pak. Walaupun mambaco Quran kecek awak masalah sepele, tidak. Semua agama Islam, hukum, syariat, tarikat, hakikat, sampai kepada makrifat, hasil daripado kajian Al-Quranul. Kalau ndak pandai baco Quran, bahaya untuk kehidupan anda ke depan. Kok kayo, bara jo ka kayo, ndak berkah. Kok barancak, kok tinggi pangkek, bara tinggi pangkek, ndak berkah. Kenapa? Ndak sesuai dengan anjuran Al-Quran. Untuk itu, ambo himbau sagalo dunsanak yang hadir kini, pastikan Quran imam iduik awak. Bak kecek MZ dulu ya, takana awak MZ. Ambo lah sobok sakali jadi ZMZ tu, baru datang ka pondok pesantren tu. Kecek ZMZ, kalau kita beriman kepada Quran, halal kata Quran, itu kita makan. Kalau haram kata Al-Quran, itu kita tinggalkan. Model itu bana nada MZ, Bapak Ibu. Awak yakin sadonyo, Bapak Ibu, kalau nan halal kecek Quran, kito makan, maka bermanfaat. Kalau nan haram kecek Quran, kito makan, pasti mudarat. Nah, cubolah. Wak uji lo. Baa mauji ko? Kalau ayam dimakan, halal atau haram? Lo tantu, eh? Halal ayam ko basarek bilo dibacokan namo Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Dah tantu nawaitu an azbaha tu, doa manabiah, dah jadi, ndak usah. Minimal bismillahirrahmanirrahim. Tigo tali, harus putuih tigo. Ciek, duo, tigo. Mandabiah ayam, mandabiah jawi, mandabiah urang ado sudah. Tigo jo tali, eh. Siko ciek jo, siko ciek, siko ciek. Jadi, dabiah tu dah, bismillah. Apo baco doa, dabiah jawi, dabiah kabau, nan ma nan ditunjuak guru aja, minimal bismillah. Tak, putuih ciek lah. Elo kami, putuih tali nan duo. Ciek boh. Ah, putuih tigo, tu sosoh lah. Halal. Ah, halal. Cubo makan ayam nan indak badabiah. Baca roy baa ko. Oh, ayam iduik tu je. Pas. Ayam iduik. Rumus samo ni namo. Mukasuik apo tadi tu, Gur? Mukasuik bilo nan halal dimakan, mampaek ka diri kito. Bilo nan haram dimakan, mudaraik ka diri kito. Iko teh talua ko halal apo haram? Ambo ndak ka minum teh talua ko, ambo maajak ni. Ko halal ko tu ko? Asli 100% taniak di ati pangurus tadi ko, adik gue tu. Halal. Minum dulu. Bismillah. Nah, tu contoh. Dua lah. Hah? Dua lah. Ndak, halal, mampaek apo tu? Beko atau bisuak lusa, payo ka lapau. Dibagi ka ratu jo. Teh talua ampek ah. Jo Wali ciek, Dusun ciek, Muhammad Arif ciek, jo sato ndak. Jadi sato buah tau. Jadi ndak sato pulo, duo buah itu jo. Jo sato jo, kami lah ampek. Ko tadi kaduo jo sato. Ko halal, wak. Tapi teh talua nan dimintak ampek tadi tu, sananyo dia. Lu tantu halal lai. Baa tu ko? Kan talua ko cuma kadai ko. Babalik, iya, nan mambuek haram caro mandapek ne. Bilo nan kalah mambayia, hukum teh talua ko haram ka pempek. Di siko kelemahan awak Minangkabau. Lah jaleh, paja lah kalah. Tu disuruah lo mambayia. Kan iyo tak badek bana. Kalau urang Minangkabau ko adek kan cieknyo. Raso jo pareso. Baa kiro parasaan wak jaleh nyo lah kalah. Disuruah lo nyo mambayia. Ah, dalam kapalo ko apo namonyo, Pak? Pikiran. Ah, iyo. Barati ndak ado. Apo namonyo tu? Ayo, ndak ado utak namonyo tu. Iyo, kok kama-kama ado, eh, lah. Kalau urang nan model itu, lah jaleh kawan lah kalah, yo. Suruah mambayia, di ma raso parasaan sabagai urang Minangkabau. Urang Minangkabau tu putusan adaik tu, raso jo pare, baa raso jo, jaleh nyo kalah. Suruah lo mambayia. Ah, dimakan dek awak teh talua haram tu. Maaf ini ya, Bapak. Ini kaji ndak anyia tu. Dimakan teh talua. Patang Kamih malam Jumaik, awak mudo pulang ka rumah istri. Maaf, bergaul hubungan badan dengan istri. Makan awak tadi yang haram, manjadi darah, manjadi energi, manjadi sperma, manjadi dagiang. Dan yang makanan haram tadi turun langsung awak berhubungan dengan si istri awak tu berumah. Turunlah zat yang dasar dengan haram tadi, pindah ka rahim istri anda. Kok subahat nanti, ya, Mak? Setetes jo, khuliqa min ma'in dafiq, daripado sperma, zat ovum dan zat telur berpanco tibo di dalam rahim bunda. Maka dasar dari teh talua haram yang setetes akan menjadikan darah anak tadi akan mengalir darah ampok, darah halal, darah haram. Nanti jadi urang, Pak, susah, Pak. Amuah awak anak awak jadi kapiraik enti. Amuah awak anak awak jadi sasek. Amuah awak anak awak utak e kalam. Amuah awak anak awak, anak tu sasek, ndak amuah mangaji, ndak amuah ka surau, amuah awak. Tagahan ampulai bang.